basta timan Llanos Chico, mga review the ka-Diyos. ball. To Aballe. Iladog na Aballe. ng Rizal Aballe, Samis. review the ball. Aballe. Aballe. Isa ka shooter nga Aballe, player. to Ang Rosario. karon 10 to shoot. 40 na lang. Grabe gyapon kay kamot si timan Llanos mga ka-Diyos. Kanawa raw. Jump shot na po si timan. Balik na mudahan na. Klaro na kayo na. Kada jump shot na igit na na. Aballe. To Agaw. Una po do. Tira na po si timan Llanos. Kada ko na kada sa balik ang mudaan. Aballe, review the ball. To Agaw Boboys, to meron ng press. Nakapit, rebound by Bison. Bison. Bison yung Vasquez. Vasquez. Vasquez, magdadali. Pasa ni Cambosa. Wala, nakapit, rebound by Osamis. Nakapit, rebound by Osamis again. Take the shoot. Nakapit, rebound by Sola. Block by Balatero. Take the shoot. Nakapit, rebound by Rosario. Tapos break pa yun do. Siguro yan siguro na kay na. Kuha na guna ilalom na guna nga pas break. Sure na kay na oy. 2 points by Agaw. Bison, review the ball. Bison, took Vasquez. Vasquez, ating to Cardusa. Cardusa. Cardusa to Sabela. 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 Time to shoot. Ako din ba Rosario, to Aballe. Aballe to Agaw Buhay. Ano po, jump shot na po si Timan. Sure na kay na si Timan na basta jump shot balik na lang gimudaan. 2 points by Agaw. Jigo. Rosario to Agaw Buboys. To Agaw Buboys. Agaw Buboys. Una po do. Jump shot na po. Balik lang gimudaan basta makay jump shot na. Grabe na kay na kanang kuna sure ball na kay na siya nga itsa na. Rosario, dribbling the ball. Rosario. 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 To Agaw Buboys. Ayan. Acapulco. Rebound by Acapulco. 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 Imayo. Rebound by Aballe. To Agaw Buhay. Mas break na po do. Sure na kayo ilalom na kuna way bantay. Wala si sure na kay nang score na. 2 points by Agaw Buhay. Aballe. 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 Sorry, Panging. Balatero. Balatero. Balatero to Agaw. Una po itsa po si Timan. Grabe kay nagkamutoy di ko na usip yata. Inborn na niya yung kamot. Inborn na makadus. Basket. May gani si Austin naman sa Acapulco. Acapulco. Atento 3. Nakapante. Rebound by Agaw Buboys. Kakuha ni Vasquez. Vasquez pare. To Samis. To Pisan. Wala. Kakuha ni Agaw Buboys. Agaw Buboys. Agaw Buboys. Agaw Buboys. Una po jump shot po si Timan sa kuan kilid. Sure na balik na lang gimudaan na. Basta pa jump shot na. Basket. 2 points by Agaw. Seconds to play. Pisan. Niliot. Wala. Rebound by Agaw Buboys to Agaw Buhay. To Rosario. Una po jump shot na po using the board pag yun na siya. O na balik na si sure na kay na. Mga Timan.